Sedanile Oval in Goroka was filled with displays and products of women's handiworks. Most of these women operate from their backyard, slowly growing their business with hopes to find a niche in the domestic markets. The displays range from floriculture, bilum making, through to tailoring, traditional medicine and information technology, as well as GPS tracking systems. The women who attended were grateful the expo provided an avenue for them to showcase their business. Nana Nessa Aiwa owns an IT company, Dawn Technology, while Martina Yambun owns a flower business. They spoke highly of the Women's Expo. Women Expo ya mi kamap ya, mi pilim olsem sans bilong mi long mi mas kam na putim yet aut ples klia long ol mama na ol bisnis lain, ol kain olsem. So sapos ol gat sampela bikpela wok long mekim networking, long building bilong ol, sampela bisnis nabaut long mekim, na ol laik putim nupela network go insait long designing, ol dispela kain samting, mi ken desainim database. Mi just putim yet aut olsem mi ken mekim ol dispela samting. Na kain olsem nau long hia tu, em mi kam tasol helpim ol mama olsem mipela ken putim ol aut tu na maketim ol long outside. Yes, yes. Na narapela samting tu em olsem, wanem grup mi tek pat long em ya, em long bai mi stretim liklik samting na skulim ol mama long ples long liklik ol basics bilong computer nau. Long dispela show we em kamap ya, em givim opportunity long mipela ol meri. It's first of its kind long Goroka District. I bin save gat ol liklik liklik ol flower sale na ol samting olsem, but this one em givim mipela opportunity long ol mama we ol wokim ol liklik bisnis. As part of promoting the SME sector, Josephine Peter from National Development Bank Lending Section in Goroka urged the women to ask more questions if and when they visited the bank to take out loans. Long ol message ol em sa hait go bek insait ya. Yupela wankain. Yupela mama kam na kam long bank na ol tok olsem, equity bilong yu bai 30 percent, o ol tok 20 percent, o 40 percent, o ol tok olsem taim ya, yupela sa ting, ai, em wanem samting ya? Yupela no sa askim na tok, wanem em equity? Em yu winim o nogat? Mi bai painim hamas? Mi laikim dispela kain loan ya, mi bai kisim olsem wanem? Yupela no fit long askim. Yupela sa go tasol, yupela lukim olsem taim em tok olsem ya, yupela sum het, yupela go insait olsem tetol na yupela ranawe kam na hait go insait long wanem hap yupela sa hait long em ya. Over 30 business women attended the two-day expo. All information from the various businesses were recorded by organizers of the event to further provide assistance in terms of helping the women register their companies well or to help them source funds from financial institutions. Bridget Komatep, National EMTV News.